Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, rekan semua. Kami, info Santana, hadir lagi untuk berbagi info seputar perkembangan terbaru di proyek renovasi stadion Kanjuruhan, Malang. Pembangunan terbaru di proyek renovasi Stadion Kanjuruhan pagi ini sudah terpasang gerbang utama akses keluar masuk bus para pemain yang selama ini kita tunggu-tunggu. Di titik mana nantinya bus memasuki area Stadion Kanjuruhan? Jangan di-skip ya, ikuti terus video dan info terbaru di konten kami pagi ini. Hari ini tanggal 10 Desember 2024. Kalau dihitung kurang 16 hari lagi Proyek revitalisasi Stadion Kanjuruhan ini harus segera rampung. Yang dalam waktu dekat ini sudah dinyatakan selesai oleh pihak kontraktor. Waskita Abipraya KSO tepatnya pada tanggal 26 Desember bulan ini Jangan di skip ya rekan-rekan biar tahu perkembangan terbaru sampai di mana perkembangan hasil renovasi stadion Kanjuruhan ini, sebelum kita lanjutkan, tidak pernah lupa. Kami selalu berdoa, dan doa terbaik buat rekan-rekan semua. Semoga senantiasa diberikan kesehatan, selalu panjang umur, dan dilancarkan rezekinya. juga kami selalu mendoakan para pekerja proyek yang dalam naungan PT Waskita Karya dan PT Abipraya Berantas semoga diberi kesehatan, keselamatan dalam bekerja, kelancaran dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. untuk PT Waskita Karya dan juga PT Abib Raya Berantas terima kasih dan semoga sukses juga lancar proyeknya segera rampung sesuai deadline yang sudah ditentukan Perkembangan terbaru di proyek renovasi Stadion Kanjuruhan pagi ini sudah terpasang gerbang utama akses keluar masuk bus para pemain Arema dan kendaraan yang besar. Yang selama ini kita tunggu-tunggu, di titik mana nantinya bus para pemain Arema dan... Kendaraan besar memasuki area stadion Kanjuruhan. Jangan di-skip ya, rekan-rekan! Ikuti terus video dan info terbaru di konten kami pagi hari ini. Untuk gerbang utama, akses keluar dan masuk kendaraan besar ini menggunakan sistem berbentuk geser rel bawah, atau pintu sliding, atau sliding door. seperti yang dalam video ini terlihat yang berwarna hitam itu nanti bisa digeser ke kanan dan ke kiri dan untuk gerbang utama ini bentuknya berbeda dengan pintu utama yang berada di depan gate 1 dan depan tribun VIP juga berbeda dengan di depan gate 14 Untuk bentuk dan sistemnya juga berbeda. Dari gerbang utama ini menggunakan rel bawah atau pintu sliding. Kalau untuk yang di pintu utama menggunakan sistem pintu lipat dalam rancangan untuk tiga daun pintu. untuk gerbang utama ini masih dalam proses pengerjaan namun mendekati finishing karena belum tercat warna dan bisa dilihat untuk para pekerja proyek luar biasa semangatnya dan kami selalu mendoakan para pekerja proyek yang dalam naungan PT Waskita Karya juga PT Abipraya Semoga diberi kesehatan, keselamatan dalam bekerja dan kelancaran dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu diketahui stadion Kanjuruhan ini Berada di Jalan Trunojoyo, Kerajaan Kedung, Pendaringan, Kecamatan Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Empat dalam video ini, gerbang utama untuk akses keluar masuk kendaraan besar ini menggunakan sistem sliding atau geser rel bawah saya sangat optimis sekali proyek renovasi Stadion Kanjuruhan ini bakal rampung di akhir bulan Desember ini dan progres renovasi Stadion Kanjuruhan ini semakin menjanjikan rampung di akhir tahun 2024 Sepak bola merupakan sebuah olahraga yang diminati dari semua kalangan. Mari kita jaga stadion Kanjuruhan ini sebagai tempat yang aman dan nyaman. Stadion Kanjuruhan ini salah satu stadion ternama di Indonesia. Markas dari Singoedan atau Arema FC, salah satu klub besar Liga 1 Indonesia. Ya Rakan. kita akan coba melihat di pintu utara dua dan pintu di sisi ini menggunakan pintu lipat dalam rancangan untuk enam daun pintu dibuka akan melipat ke sisi luar ruangan jadi apabila dipilih sistem lipat luar maka tiang stopper terdapat di luar maka, dengan sendirinya pintu pun akan melipat pada sisi luar ruangan apabila sedang dibuka. Ya, ini rekan, di depan ini ada. Pintu utama yang ada di depan tribun VIP, dan pintu ini berbeda bentuk dan ukuran, juga fungsi daripada gerbang utama yang tadi saya jelaskan di awal video. Untuk pagar perimeter yang berada di depan stadion ini, rata-rata sudah hampir finishing, tinggal di bagian gerbang utamanya yang masih dalam proses pengerjaan. di sudut ini tampak gerbang utama yang menggunakan sistem pintu lipat seperti yang di depan gate 1 juga di depan tribun VIP yang di sudut ini tepatnya ada di depan tribun 14 namun juga untuk perimeternya sudah finishing Tinggal finishing untuk gerbang utamanya. Mohon dukungan doa ya, rekan-rekan semua. Semoga proyek renovasi ini bisa berjalan lancar, tidak terhalang dengan datangnya musim hujan, dan mohon doa untuk keselamatan para pekerja proyek. Ya, rekan, kami bergeser ke pembangunan untuk monumen dan untuk kolam monumen ini nanti berukuran 10 kali 4 belas dan kolam nantinya akan diisi dengan ikan koi dan pembangunan monumen sendiri harus selesai akhir Desember tahun ini juga. Dan posisi untuk monumen ini berada di depan gate 13. tampak di sudut ini untuk pagar perimeternya sudah hampir finishing artinya sudah tercat berwarna putih untuk di sudut ini Untuk subscriber kami, info Santana berterima kasih sudah selalu mendukung kegiatan kami yang bertujuan berbagi info seputar perkembangan proyek renovasi stadion Kanjuruhan Malang. Di sudut yang ini terlihat sementara pagar. Perimeternya belum terpasang, namun pilar-pilarnya sudah berdiri, sementara lingkar atas mendekati ke timur, catnya telah selesai. Di bagian yang di sini juga, untuk pagar pilarnya sudah ada yang terpasang. Namun, untuk yang di sebelahnya masih terdapat pilarnya saja yang sudah berdiri untuk di sudut ini. Yang baru ketemu dengan Info Santana, mohon ikhlas hati di subscribe biar bisa selalu mengikuti video atau info terbaru seputar proyek renovasi di konten Info Santana. Ya rekan di sudut ini kita ada di papan skor sebelah utara. Dan di titik ini juga terdapat untuk gerbang keluar masuk namun bukan gerbang utama yang nantinya terdapat enam daun pintu masih dalam proses pengerjaan dan untuk perimeternya belum terpasang juga. terlihat di depan sana untuk alat berat sedang mengerjakan meratakan gundukan tanah untuk diratakan di seputar monumen demikian info dari kami semoga bermanfaat untuk anda semua akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wabarakatuh, selamat pagi.